Buenos días, mi nombre es Víctor Rodríguez, tu farmacéutico en línea. Hoy te voy a recomendar qué tomar cuando tienes esas gripes con flema y tos. Un medicamento muy bueno y se consigue fácilmente en todas las farmacias. Jarabe de lamedor. Para la tos te sirve expectorante para que bote la flema, fluidificante, sirve para las dos cosas y es un producto muy bueno. Dependiendo si la tos es seca o con flema, puedes tomar diferentes medicamentos. Si la tos es seca, te recomiendo Preveral con codeína o Preveral con dextrometorfano. Y si es tos con flema y quieres botar esa flema cuando tose, toma el medicamento por elección mío escogido Prospan. El Prospan para mí es el mejor medicamento expectorante para botar esa flema y curar la gripe lo más rápido posible. Bueno, amados, amadas, esto ha sido todo por hoy. Que tengan un excelente día. Seguiré trayendo más videos. Suscríbete a mi canal, que ahora es cuando tengo para subir, créeme, miles de videos.